Farid, shababi yakaujiona ndrondrondro kabisa. Haka ya mtakabarifu namna ya ajabu. Idja Mnyezi Mngu hamruzikiya gari la nyumeni ikao hakaya furahani ndrondrondro kabisa. Idjaye hakauyenshi ho mdjini hawo, sha ho mahalani yakaufanya hazi, hukaya hule namna ya ajabu. Makati yeka Faridi habale le gari lahahe ngwendo hazini, ye uparisa wandru wendji walo hula watsongo humtini yamba stop. Kadja paro fanyia ya mndru irumbi itsoka uyontsi. Le kinyume ye uheya usiu yekaya djuma udjambia ukana, zabari hindri ni wanu walo djuma unitiniya stop. Ye ba pvanu wanu ngwafikiri ukana linu gari la bure. Ye ba pvanu ngwafikiri ukana pvanu mi ngamfanyo taxi. Ye udjiuzisa masuala mendji ndrondrondro kabisa. Haukana ho mahalani ikao ye hakauyenshi, wakaya tabu ya magari namna ya ajabu. Ye mkinishiha pvwapviri ile rasha kamili, pvwatsina ukana pvwapviri gari la pasanje. Hau yeka pvwapviri gari dzima hau taxi ndzima, yeka pvwapviri gari djema la pasanje, lo hundri haukana pvala déjà lisa lidjaya. Wandru wadjaza pvala ndrondrondro kabisa. Wandru wakauona utungu namna ya ajabu. Yeye hakana le gari la nyumeni lahahe lila, pvwatsina mba irumbi ya mndru itsoka uyontsi. Na ye kadjaka upvahiza mndru itsoka uyontsi. No mahalani ikao yeye hakahenda yefanya hazi, ye humkinisha ukana zila nde ze ndziya wala wadjoka upvira wala watsongo humtini yamba stop. Zika humtaabisha harumwa roho yahahe ndrondrondro kabisa. Na udjiona nayi namna ya ajabu. Ye wanu ngwanifikiri ukana pvanu mi taximani. Ye pvanu ngwanifikiri ukana pvanu mi shofera. Ye pvanu ngwaona he namna waone le gari lidjisa le gari la nyumeni linu. Ngwafikiri ukana linu gari ikao ngamdongo upvahiza wandru. Ye udjiuzisa masuala shihwi na djana. Idja mengoni mwa usiku Faridi harumwa no hazini hawo, yende ho kapitali yende na uruma. Ndo ndizo Faridi habale le gari la nyumeni lahe hila pvala, na utiya makurnudu na hwenda hula, wo usiku ila pvwaka tabu ya magari rahana ze nyisiku zontsi piya. Wo usiku ula wandru wakautaabiha ndrondrondro kabisa. Wandru wahibu mapvarani hula, ngwao djuma humtiniya stop, yeye katsuhimilia mndru itsoka uyontsi. Kapvatsi mndru itsoka uyontsi yamfanya mba irumbi ya ukana yamhime, yahime yamsaidi yambailie ihwendao. Neze mahalani hula yenda izo nde ze ndziya wo wapvirao. Yeye haheya usiu ndrondrondro kabisa. Yeye nge djuma udjambia ukana, zabari hindri ni wanu wontsi piya walo djuma unitiniya stop. Linu muluku wahangu, linu tsi funo fuha hasibabu ndilo. Linu tsatsolala le gari linu langu hoho winguni lahadja. Linu nu ndo muluku wahangu. Linu mi tsi funo fuha hasibabu ndilo. Haina mwandzo gari ngudjoshinda hundre gari. Na tswenda tsahe hazi yafanye, yafe no fuha, yaziye ze plaisir zahahe, yadoye hamna riali. Ba ngudjoshinda yahundre gari djema rahana lahangu linu. Sha hoka wandru wadjado nitiniya stop, nidje nihime nibaliye mndru apvo wadjado fikiri ukana pvala mi nde shofera wala nde patron wahangu, wo tsi ndami hata hata aswilan. Ndo ndizo Faridi shetwani nge djuma humsapvanya nkili ila, ne kiburi ila, katsufanya mndru itsoka uyontsi mba irumbi hata hata aswilan. Ndo ndizo habala le gari pvahe lila hende hula, hende na ula urumwa yarumwa oho hazini. Faridi pvo yabala le gari hula yadjao, haswa ni hadja, nguhutadjio yende mshanani. Hatunda pvala haparisa mahanu hula ulo mshana, sho mahalani le gari kalina udjwa henda. Himisa le gari lahahe pvala, haroha pvala ndo ndizo hende handjio mshanani hula. Raha yedja roha hula, hawono gari djeula djela tsengela karibu pvala ne le gari lahahe lila. We mndru ola yaroha garini hula yandji harumwa le gari lahahe, hadémarrer le gari lahahe halibala mbio pvala hende zahe. Faridi havibrer roho yahahe ndrondrondro kabisa. Hatsengeleya ili yakidishe ukana lila nde le gari lahahe. Ndo ndizo haparisa lila nde le gari lahahe nde lahibwa. Faridi ye roho yahahe ngepvuwa wo mndrondrondro kabisa. Haukana ye portefeuille yahahe ika pvala, ye telefoni yahahe iko garini, ye carte d'identité yahahe iko garini, ze ndrongo zahe zontsi piya ziko garini hula, hata mna riali wahahe tsena handriya hako ho garini hula. Hata fanyiha ye ankili ukana, ye pvanu hapvaha inu ngamdjoka ufanya hata ndjoka upare polisi nipvehe mashtaka. Ye pvanu ngamdjoka ufanya hata nihubwire famiyi yahangu. Namna dje ndjoka ufanya hata nishinde nipare ye famiyi yahangu. Hata fanyiha ndrondrondro kabisa. Hadjihundru pvo yadhubu pareni hula, nge djuma utamba stop yatsahe mndru yamsaidiye, yatsopveze yende ho polisi yende yashtaki, yende yawambiye zadjihiri. Kapvatsi mndru itsoka uyontsi umhimiliyo. Hahimi pvala wo usiku déjà sa ngwenda unopvira pvala, ne le djuwa lila ne ze taabu zila, wakati ila Faridi handiso djitswa ye madjitswa ya Firaun. Hadjitso ndrondrondro kabisa. Hapartage, hahisi ze douleur wandru ikao watsukana magari wakaudo mtsini ya stop. Nge djuma udjibabusa ukana, pvanu inu mbuda Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yaniremao. He masikini ka pvanu tsika tsifanyo wandru wala irumbi. Idjo mkinishiha pvwandre ya pvwabuhe mndru mdzima pvala nombele dua ndjema. Pvanu nde roho mbi nakahoifanya hosoni mwa wandru. Pvanu hapvaha inu Mnyezi Mngu ngunipvinise. Ngudjono nayi ndrondrondro kabisa. Ngutaabiho he namna tsongo upvira pvala. Yalo djuma utamba stop wandru watsoho mkalkile. Harenge wandi ukana bo Mnyezi Mngu eka le gari lahangu tsiliparisa, hau huninka gari djindrwadjina, ngamdjoka ya djuma usahilisha wandru ikao ngwao harumwa taabu na mashaka. Haramu hosoni mwami ya ukana nibale le gari lahangu like vide, nipvire mwanadamu itsoka uyontsi. Ngwadjudjaza ho garini hangu ndrondrondro kabisa. Wo wandi nihunika ubo Mnyezi Mngu ukana, tsikubali ukana tsirende nayi. Tsikubali ukana ndjafanya kiubinadamu. Tsikubali ukana ndjafanya twabia za mndru isilamu hata hata aswilan. Tsikubali ukana ndjafanya twabia za mndru ulona muo hau irumbi hosoni mwa wananyama isilamu. Sha uwo wandi bo Mnyezi Mngu nihunika ukana, neparisa le gari lahangu hau tsihundru gari djindrwadjina, ngamdjoka ya djuma ufano ufuha hasibabu nde maisilamu. Tsidumu bo Mnyezi Mngu tsiamini ukana kweli mimi tsirende nayi. Wo yaliyo pvala yalo djuma udjikomea no maruha, tsi hali haono gari langu haula lidjao, harudi tsena halitini amba stop. Ye mbaba ola habala mna gari simple yeka djisa hama nde wahahe. Hahimi na ufubari hamba ukana ndzo ndje pvanu bo mwana hangu. Oyandji pvala Faridi hamshukuriya ndrondrondro kabisa. Nge djuma humshukuriya ukana marahaba mendji. Tsihimi pvanu rangu hale mdjuma utsahamba stop ndjahundra mndru yanisikiniya. Mnyezi Mngu nahudjaze heri. Mnyezi Mngu naendjeze djama ndawe. Mnyezi Mngu nahusahilisha haina zidjoka ya mwafaka nawe duniani na akhira. Mnyezi Mngu nahudjailiya, Mnyezi Mngu nahuzililiye na haina ndrongo za ukana zihutiye hamu na huzuni duniani na akhira. Nge djuma humshukuriya pvala ndrondrondro kabisa. Ye mbaba ola nguono mastaajabu ukana, ye pvanu ngonshukuru ene mna heli nu mimi tsifanya komi ndjafanya mba ndrongo itsoka uyontsi. Pvahe hamwambiya ukana ndapvwani pvahizo garini haho. Pvahe hamwambiya ukana, audhu billahi bo mwana hangu, le gari linu nuntsi mulku wahangu, unu mulku wa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Linu ngamdjo hasibwilwa pvo bangweni kiyama. Nelirumiya ndro yapvo tsivuku. Nelirumiya nayi yapvo ndjavuka ngami dhwamana hosoni mwa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ntsumilikisha mba ndrongo itsoka uyontsi. Ye umilikisha ze ndrongo zontsi piya wo Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu le gari linu, unu tsi muluku wahangu bo mwana hangu, sha unu muluku wa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Ikaya farudhi bo mwana hangu nihupvahize harumwa le gari la Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Ye kudjaparo isha izo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yamba ukana, الراحمون يرحمهم الله. Owendza irumbi bahi Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ye uwafanya irumbi. ارحموا أهل الأرض يرحمكم من في السماء. Na mfanyiyo waliyo harumwa ye arudhu irumbi, baye uliyo ho winguni ngudjo mfanyiani irumbi pvanu. Na mrehemu waliyo harumwa she ipvandre sha ntsi, baye ulo winguni bahi ngudjo mrehemuni. Farid havibre ye roho yahahe ndrondrondro kabisa. Farid hadjiono nayi namna ya ajabu. Le kalima la ukana mbaba ola mwambiya ukana le gari linu unu tsi muluku wahangu, unu muluku wa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Yaridi tsena yamwesheleze hadisi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ukana, الراحمون يرحمهم الله، ارحموا أهل الأرض يرحمكم من في السماء. Ye ufanyiyo wandru irumbi na Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala bahi ngudjo mfanyiya irumbi. Ye usikiniyo eziumbe za Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, na naye bahi Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo msikiniya. Ye ukono ufuha sibabu ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, na naye bahi Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo mfurahisha. Haina mndru utabiho ili yasaidiye wandru ikao ngwao harumwa tabu na mashaka, na Mnyezi Mngu bahi ngudjo mfurahisha, ngudjo monesa raha duniani na akhira. Havibre ye roho yahahe ndrondrondro kabisa. Haroshelea wakati ikao yadobala le gari lila, yedjibabusa ndziani ukana pvanu wanu ngwafikiri ukana pvanu mi shofera, ye wanu ngwafikiri ukana pvanu mimi taksimani, ye pvanu wanu warende, kwatsudjuwa kana unu ndele gari lahangu mi tsandza ndopashe na mndru. Wakati ila Faridi ngudjitso ye madjitso ya Firauna namna ya ajabu. Hadjiono nayi ndrondrondro kabisa mirongozi ye mbaba ola yamwambiya pvala, na ndapvo yamweshelezi za Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo izo ye mbaba ola hamwaswilisha ho polisi pvala, Faridi hende hashtaki pvala, wo wapvira mfumo pvala wampara wambia ukana, wola mdru ikao hahiba le gari haparihaniha. Wola mdru ikao yahiba le gari lahahe yatawa, ndzo urenge le gari lahaho batalini ulibuha, hafurahi ndrondrondro kabisa. Ndo ndizo hende harenge le gari lahe pvala, harenge wadi ukana yeka rangu usiku wa leo ke le gari lahangu ndjo ulibalia like vide. Haina usiku ndjo ba le gari lahangu, ngamdjo lidjaza maisilamu ndrondrondro kabisa, na mi ka ndjo uwarenga hata thumuni hata aswilan. Zini somo yeza ndjiri ya harumwa uhayati wahangu. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.